Sobat Propak Tani. Selamat datang di program Panutan alias Panen Ilmu Pertanian. Pada panutan episode pertama ini, Propak Tani akan membahas tentang kelas benih. Kelas benih menunjukkan tingkat kemurnian genetik dan tingkat mutu benih. Benih terdiri dari 4 kelas, yaitu benih penjenis atau breeder seeds, benih dasar atau foundation seeds, benih pokok atau stock seeds, dan benih sebar atau extension seeds. Benih penjenis diproduksi oleh instansi pemulia, perguruan tinggi, dan pemulia swasta. Pemulia varietas sebagai pengendali mutu. Benih penjenis ditandai dengan label berwarna kuning. Benih ini merupakan sumber perbanyakan benih dasar. Benih dasar adalah benih turunan dari benih penjenis, diproduksi oleh produsen benih yang memiliki izin atau rekomendasi produksi benih dasar. Disertifikasi oleh instansi penyelenggara sertifikasi seperti Balai Pengawasan dan Sertifikasi Benih atau BPSB. Benih dasar ditandai dengan label berwarna putih. Benih pokok merupakan turunan dari benih dasar, diproduksi oleh produsen benih yang memiliki izin atau rekomendasi sebagai produsen benih pokok. Disertifikasi oleh instansi penyelenggara sertifikasi seperti BPSB. Benih pokok ditandai dengan label berwarna ungu. Benih sebar adalah sumber benih untuk pertanaman konsumsi. Benih ini merupakan turunan dari benih pokok atau dasar, diproduksi oleh produsen benih yang memiliki izin atau rekomendasi sebagai produsen benih sebar, disertifikasi oleh instansi penyelenggara sertifikasi seperti BPSB. Benih sebar ditandai dengan label berwarna biru. Itulah klasifikasi 4 kelas benih. Gunakan benih sesuai kelasnya untuk mendapatkan produksi yang maksimal.